Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Nō te pitiraʻa o te matahiti, ʻua ʻiriti te pū haʻapaʻariraʻa ʻite nō te mau tōroʻa o te moana nō ʻĀrue i tōna ʻūputa i te mau taʻata atoʻa tē fā ʻia mahuta faʻahou te parau nō te mau tōroʻa rau o te moana tei topatopa roa i teie mahana. I roto i te tārena ʻohipa a te fare vānaʻa i teie matahiti, e tūtonuhia te manaʻo i niʻa i te reta K, tumu parau o tā tātou e hiʻo mai e tā tātou manihini, ia Emmanuel Nauta, te peretiteni o te fare vānaʻa. I Nukuhiva, ʻua tū te manaʻo o te feiā ravaʻai e pāruru i tā rātou pātere māʻa, ʻōpanihia te mau pahi nō rāpae haere mai e tautai i te hōʻē ātearaʻa 30 maire e 10 maire i te mau pae Tuamotu mā. E mai te mau matahiti atoʻa ʻia hope te ʻōroʻa a te nūnaʻa Taina, e ravehia te hōʻē porotēraʻa mōrī hinu, ʻo Jeanne Tinorua tō mātou tei haere atu e ʻāpeʻe i teie ʻōroʻa, tā tātou atoʻa ïa e fānaʻo mai i roto i teie veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, i te pae nō te moana, ʻua ʻiriti te pū haʻapaʻariraʻa ʻite nō te mau tōroʻa o te moana e vai ra i ʻĀrue i tōna ʻūputa i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro ra e haʻapiʻi i te tōroʻa tāpena pahi, taʻata hopu ʻōpūpū nō te mau faʻaʻapu poe e tē vai atu ra. Te pitiraʻa teie o te matahiti ʻia faʻatupuhia ai teie huru faʻanahoraʻa, e ʻaita atu e tautoʻoraʻa nō roto mai i te faʻatere nō teie nei pū, ʻia mahuta faʻahou te parau nō te mau tōroʻa rau nō te moana i roto i tō tātou nei fenua. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa Jeanne Tinorua e Thomas Chabrol. Mai te tau e te tau, ʻua faʻahiti-noa-hia te parau nō te taʻamuraʻa e vai ra i rotopū i te nūnaʻa māʻohi e te moana nui a Hiva. Terā rā, i teie matahiti, ʻua ʻitehia te tahi toparaʻa, te ʻanaʻanatae o te feiā ʻāpī nō te amo i te tōroʻa o te moana. Te tumu ïa ʻa faʻatupuhia ai teie mahana ʻūputa matara noa i te pū haʻapaʻariraʻa ʻite i te mau tōroʻa moana e vai ra i ʻĀrue. E haʻamāramaramahia te taʻata i niʻa i te mau tōroʻa rau e vai ra e te mau maitaʻi e roaʻa mai. C'est la seconde édition, on a... E mau mahana teie faʻataʻahia nō te mau piahi e tae noa atu i te mau taʻata atoʻa, e mea ʻanaʻanatae nā rātou te mau tōroʻa nō te moana. ʻUa rau te mau tōroʻa, tē vai ra te tōroʻa tāpena pahi, tātaʻi mātini, hopu ʻōpūpū nō te mau faʻaʻapu poe e tē vai atu ra. Hau roa atu, e mea ʻōhie roa i te haʻapiʻi, e mea maitaʻi roa te moni ʻāvaʻe. Terā rā, e mau tōroʻa mātau-ʻore-hia teie e te taʻata. Peut-être un peu méconnus dans leur globalité. Toru mahana tei faʻataʻahia nō te faʻaʻite i te rauraʻa o te mau tōroʻa e haʻapiʻihia i te pū haʻapaʻariraʻa ʻite i ʻĀrue. ʻUa tupu te mau ʻaitauiraʻa i rotopū i te mau ʻaivānaʻa, te mau ʻorometua, e te mau taʻata mātaʻitaʻi i roto i te mau piha ʻohiparaʻa e i niʻa atoʻa i te uāhu, ʻia ʻite mata roa te taʻata ē, e aha mau na te tereraʻa ʻohipa i niʻa e i raro i te moana. ʻUa faʻaʻī au i te hōʻē puʻe parau tāpaʻoraʻa iʻoa, i muri mai ʻua tupu te hōʻē uiuiraʻa manaʻo i mua i te tōmite hiʻopoʻa, nō te haʻapāpū-roa-raʻa e fāriʻihia nei au i te tomo i roto i teie pū haʻapiʻiraʻa ʻite. ʻUa haere atoʻa vau i te taote nō te hiʻopoʻa, e maraʻa nei te paʻiuma i niʻa i te pahi, haʻamata atu ai i tāʻu tau haʻapiʻiraʻa. Début de la formation. Personnellement, j'aimerais... ʻO vau iho nei, tē haere ra tōʻu feruriraʻa i niʻa i te tōroʻa tāpena pahi, ʻaore rā mātaro pahi. ʻIa roaʻa iāʻu i te mātaʻitaʻi i te heʻe uri o tō tātou mau taʻamotu, maoti teie mau mahana ʻūputa vai matara noa, ʻua ʻite au i te mau parau tūʻite e anihia, e ʻere roa atu mai tā te taʻata e parau noa ra, e mea paʻari nō te faʻaō i roto i teie mau tōroʻa, e mea ʻōhie roa. La mer, ça reste ouvert à tout le monde. ʻUa riro teie matahiti 2025 ei matahiti faʻahiahia roa nō te pū haʻapaʻariraʻa ʻite nō te mau tōroʻa o te moana, inaha, ʻua mau mai iāna te tāpaʻo La mer en commun, te auraʻa, e ʻua tāpaʻo-roa-hia teie mau mahana ʻūputa matara noa i roto i te tāpura o te mau faʻaʻiteʻiteraʻa rahi e tupu i te fenua Farāni. E nō teie matahiti, ʻua faʻanaho te fare vānaʻa i tāna tārena ʻohiparaʻa, te paturaʻa i te ʻimiraʻa i te tahi mau taʻo ʻāpī, te faʻaʻohiparaʻa i te reta K nō te faʻaōraʻa iāna i roto i te pīʻāpā o te reo Tahiti, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou ia Emmanuel Nauta, peretiteni o te fare vānaʻa. Emmanuel, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na iā ʻoe Heimanu, ʻia ora na i tō Pōrīnetia, e mātaʻitaʻi mai ra tātou i teie nei ʻāruʻi. Tāʻu uiraʻa mātāmua, e aha te tārena ʻohipa i ferurihia mai e ʻoutou nō teie matahiti ʻāpī? ʻUa tuatāpapa te fare vānaʻa, e ʻua tāpeʻa mai e pae tumu parau. E te tumu parau, te tāpura ʻohipa mātāmua, maoti rā, te faʻanahoraʻa, e faʻaʻāpīraʻa i teie nei tahua natirara tā tātou, e tei roto atoʻa i te faʻatoro parau, ʻia ʻanaʻanatae te taʻata nō te mea, tē ʻitehia nei ē, ʻua hau te 3000, piri atu i te 4000 feiā tō te fenua nei e tō te ara, e haere mai ra e hiʻo i tā tātou faʻatoro parau. Teie te tāpura ʻohipa mātāmua. Te piti, te faʻatupuraʻa i te tahi māʻitiraʻa ʻōrero i roto i te fare vānaʻa, e te mau tiʻa o te fare rau maire. Nō te mea, i niʻa i teie tumu parau, nō te nuʻuraʻa i tā tātou nei piʻapa i mua, ʻoia hoʻi ia, te parau nō te reta K, e aha tōna vairaʻa, nō te mea, mai te mea tē haʻamanaʻo ra ʻoe i teie matahiti i maʻiri aʻe nei, i te ʻēperēra, ʻua haʻamata mai mātou i te tuatāpapa, i te fārerei i te huiraʻatira, e i teie matahiti i maʻiri aʻe nei atoʻa i te ʻāvaʻe ʻātopa, ʻua faʻatupuhia te tahi rururaʻa, e te tahi tauʻaraʻa parau, e te mau ʻorometua haʻapiʻi, e teie nei tē haere atu ra ia tātou i mua. I terā e hope i ʻō, nō te mea, ʻua manaʻo atoʻa mātou, pēneiaʻe paha e tano atoʻa ʻia faʻatupu faʻahou te tahi fārereiraʻa i te ʻāvaʻe tetepa, ʻaita rā te reira tāpaʻohia atu ra. Tō te fārereiraʻa e te fare rau maire, ʻua tāpaʻohia mai nō te 25, nō mahana 5, 25 nō ʻēperēra. E te toru te tumu o te tāpura ʻohipa, maoti rā, te faʻatupuraʻa i te tahi rururaʻa ʻāmui, i te feiā i mātau ia rātou i te hāmani i te mau taoʻa ʻāpī. Nō te mea tē ʻite nei mātou ē, ʻua rau te mau taʻata, te mau tāʻatiraʻa, e tae roa atu i te mau tiʻa nō te hau, tē hāmani nei te taoʻa ʻāpī, tē hinaʻaro nei te fare vānaʻa ʻia haʻamauhia te tahi ture, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia faʻatura i te arataʻiraʻa i teie nei ture, nō te hāmaniraʻa ia te mau taoʻa ʻāpī. E te maha o te tumu parau, ʻoia hoʻi, te faʻatupuraʻa i te tahi māʻitiraʻa nō te monoraʻa i nā tino e piti i faʻaroʻo mai, ʻo John Maireʻi tei faʻaroʻo mai, e ʻo Pascal Tevero tei faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa, nō te mea ʻua roto ʻoia i ʻōna te tahi tāfifiraʻa. E te pae o te tumu parau, maoti rā teie ia mahana, parau nō tāua ʻo ʻūputa matara noa. Emmanuel, haʻapoto noa mai ʻoe, mea nāhea ʻoutou ʻia huri anaʻe i te hōʻē taʻo? ʻAita ānei ʻoutou e huri papaʻā noa ra i taua taʻo? ʻAita, nō te mea te reira faʻanahoraʻa, e tuʻu tāua i te reira i te hopeʻa roa. I roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, ʻa tahi roa, ʻia uihia mai mātou ē, e tiʻa ānei ia ʻoutou ʻia iriti mai te taʻo nā roto i te reo farāni, te taʻo reo farāni nā roto i te reo Tahiti, e hiʻopoʻa mātou e aha te auraʻa o teie taʻo. E hou ʻa faʻaoti atu ai, e hiʻo nā mua roa, e aha ānei, ʻaita ānei te tahi taʻo i roto i tō tātou nei reo, tei piri. Mai te mea tē vai ra, e rave mai tātou te reira, mā te parau ē, teie tōna tiʻa, tōna hiʻoraʻa. Mai te hiʻoraʻa, ʻua anihia mai ia mātou ʻia iriti teie parau résilience. Te résilience, nā roto i te reo farāni, un combat qu'on a mené et duquel on s'en est sorti vainqueur. E tē vai ra te hōʻē taʻo e piri roa i roto i tō tātou reo, sortir du combat vainqueur. Te auraʻa, teie taʻo, e tiʻamu. Te auraʻa, nehenehe tātou e faʻatuati, e parau ē, terā ia tōna auraʻa. Nehenehe tō tātou e rave atu te tahi faʻanahoraʻa, te tāpiriraʻa ia e piti taʻo nā roto i tō tātou reo. Hōʻē hiʻoraʻa, ʻua anihia mai ia mātou coordonnées, coordonnées te auraʻa, te nūmera niuniu, tā ʻoe, tō ʻoe nohoraʻa, i roto i tō tātou reo, ʻaita tēnā taʻo. ʻUa feruri mai mātou, ʻua hiʻopoʻahia e aha te auraʻa nā roto i te reo farāni. E tātara mai rātou, éléments permettant de nouer des contacts. Nouer tē vai ra i roto i tō tātou reo, contact tē vai ra. Taʻai hono. Tāpiri-anaʻe-hia, taʻai hono ia. Emmanuel, tei hea roa te parau o teie reta K i teie mahana? E faʻatupuhia e piti aʻe rururaʻa, āfea teie nā rururaʻa i tupu? Mai tāʻu i parau i nā ʻō nei, te rururaʻa mātāmua e tupu ia i roto i te fare rau maire. Fare rau maire. E teie mau tiʻa tō te hau, tō teie nei ʻāviriraʻa taʻata tō tātou, nō te tuatāpaparaʻa ia rātou, e tupu te reira i te mahana 5, 25 nō ʻēperēra. E nō te aha ʻoutou i mārō i te raveraʻa i teie reta K? ʻIa ʻite mai ʻoe, te mau mahana atoʻa, tē pāpaʻi nei tātou, tē paraparau nei tātou, tē faʻahiti nei tātou te mau taʻo, e K tō roto. I roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, ʻua hau te 130 mau taʻo, e K tō roto. Te uiraʻa i teie mahana, nā hea tātou? E faʻaruʻe noa ānei tātou, ʻaore rā tāpaʻo noa, e tiʻa ānei ia tātou i te faʻatiʻa mai i te ʻīreta kā. Hōʻē noa hiʻoraʻa. Teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua taiʻo au i te tahi puta, Vai Anu, pāpaʻihia e mea Patrick Amaru. I roto i tāna faʻatiʻaraʻa, e piti taʻo tāʻu i taiʻo mai roto, teie parau, e kaina, nō te mea, i roto i tāna ʻāʻamu, tē riri ra te tahi taʻata i teie nei, i te tahi taureʻareʻa, i pito iāna, haʻe atu e kaina, ʻa tahi. ʻA piti, tē parau ra ʻōna ē, e aha atu ra tō tātou kau? ʻUa pāpaʻihia. E te taʻata, nehenehe tātou e parau ē, e taʻata tei ʻitehia, i te parau o te reo māʻohi. Tāʻu uiraʻa hopeʻa ia ʻoe, Emmanuel, i roto i te faʻaroʻo Poritani, i roto atoʻa i te faʻaroʻo Tatorita, tē faʻaʻohipa-nei-hia teie reta kā, i roto rā te faʻaroʻo Tatorita tāua e tūtonu ai, te tumu ia ʻoutou e hinaʻaro ai ʻia haʻafaufaʻahia te reira? ʻAita. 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 ʻEiaha tātou e faʻatupu i te tahi mea ʻa māmā e tātou. E? Te mea mātāmua i tōʻu māʻitiraʻahia i te tiʻaraʻa faʻatere nō te fare vānaʻa, ʻua hiʻopoʻa mai au, ʻua taiʻo mai au i te mau puta i pāpaʻihia mai e te mau metua vānaʻa i nā mua atu. I roto i te mau faʻatoroparau tā mātou i pāpaʻi, e rave rahi mau taʻo, e kā tō roto, tāʻu i ʻite atu. Pākai, paka, e te vai ra atu. E te vai ra atu. E parau, tabuto Korea, i roto i teie tītorotororaʻa, ʻua ʻite mai au, ʻua hau te 370 mea mau taʻo, e kā tō roto. Nā ʻō ra au ē, nā hea tātou e nehenehe e pāpaʻi i teie kā i roto i teie puta, mai te mea ʻaita tātou e fāriʻi ana, ʻa tahi. ʻA piti, ʻua haere au e hiʻo, ʻua haere au e hiʻo i roto i te tahi atu mau hae, tē parau nei tātou e haere au i te fenua Makemo, ʻaita e parau nei, ʻaita tātou e parau e haere tātou i te fenua Maʻemo, ʻaita tātou e parau e haere i te fenua Matemo, ʻo Takaroa, Takapoto, e te vai ra atu. ʻAita, Emmanuel, māuruuru maitaʻi nō te tītau, nō te pāhonoraʻa mai i tā mātou tītauraʻa, nō te poto atoʻa o te taime, e ʻaita atu tāʻu e poroʻi, faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou tāpura ʻohipa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā, i Papeʻete, mai te mau matahiti atoʻa nō te ʻōpani i te ʻōroʻa matahiti a te nūnaʻa Taina, e faʻatupuhia te hōʻē porotēraʻa mōrī hinu mai Papeʻete taʻahi atu i te fare pure Conti. Nō reira, ʻeiaha atoʻa tātou e haʻamarirau, e tāpapa roa tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Jeanne Tirorua. Jeanne, e aha te ʻohipa e tupu ra, rave rahi taʻata tei tāpapa mai? ʻOia mau, Hemanu, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie ʻāruʻi nei. ʻIa ora na ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra i teie taime nei. I roto noa minuti noa e te porotēraʻa e haʻamata ai. Mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i mua mai, i muri noa mai iāʻu, tē vai ra te tahi pōtiʻi o tē ʻori nei nā niʻa ia, nā roto ia i te tahi hīmene tinitō. E mai tā ʻoe i faʻahiti atu na, nā hōʻē tini hoʻi o tei tāpapa mai nō teie nei ʻōroʻa o tē ʻōpani i te mau faʻanahoraʻa, mau faʻanahoraʻa i faʻatupuhia i roto i nā 15 mahana i rāterehia e tātou, nō teie hoʻi ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa tinitō. Nō teie faʻanahoraʻa, e ʻere anaʻe te nūnaʻa tinitō tei tāpapa mai, mai tā tātou e mātau maitaʻi, e ʻāmui atoʻa mai, e peu teie o tei haru atoʻahia e te nūnaʻa nō te fenua nei, te taʻata Tahiti. I roto pū i te tōmite, te ʻāmuitahiraʻa, te tāʻatiraʻa Sinitan, ʻua ʻāpeʻe atoʻa mai te faʻatereraʻa hau fenua, e arataʻihia e tō tātou nei peretiteni, Moetai Brotherson, tae noa atu te tahi mau faʻatere hau, te mono peretiteni atoʻa. Nō reira, roto noa maʻa taime iti, maʻa minuti iti, tā mātou e faʻaruʻe ai i te fare ʻoire nō Papeʻete, nō te taʻahi ʻāfaro roa atu i te fare pure Sinitan, e vai ra i Mamaʻo Era, e te mea e nehenehe e ʻāparauhia, mea rahi mau taʻata o tei tāpapa mai, ʻua faʻanahohia te faʻarevaraʻa i te hora 6 e te ʻāfa, ʻua faʻaotihia ra e faʻaruʻe i te hora 15 minuti i maʻiri te hora 6, nō te mea tāpoʻipoʻi i te raʻi, e te ataata ra e ʻia topa mai te ua. Nō reira, Homa, e aha e haʻamāuruuru, ʻa tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa mai te peu e vata ʻoutou, e haere roa ia i teie nei faʻanahoraʻa i te hora 8 i teie pō, ʻa hope roa atu ai. Terā ia Jeanne Tinorua, nā Tahiti Nui Télévision. Jeanne, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, nō reira ʻoutou e ʻaita tā ʻoutou e ʻohipa, nehenehe tā ʻoutou e tāpapa i teie ʻōroʻa e tupu ra i te ʻoire nō Papeʻete. Terā, hōmā reva roa tātou i Nukuhiva nō te faʻahiti mai i te parau nō tō rātou ʻōtiʻa ravaʻairaʻa, inaha i reira 81 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata e turu ra i te ʻōpuaraʻa e pāruru i tā rātou ʻōtiʻa moana, te auraʻa, 30 maire te ātea i rāpae, ʻōpanihia te mau pahi tautai nō rāpae, ʻia tomo mai i roto e 10 maire i rāpae ia Tuamotu mā. ʻUa ravehia te uiuiraʻa manaʻo i te ʻāvaʻe nō Novema i maʻiri, 94 i niʻa i te hānere tē turu ra i te ʻōpuaraʻa pāruru i te faufaʻa moana, ʻoia hoʻi te tai nui a Hau. Te mau pūʻohuraʻa mātāihoraʻa e Roni Mufat. Tē mārohirohi noa ra, e mai ʻo Peterano nā te ravaʻai mai ʻō nei ʻoia i te pīhara, e te tāpūpūraʻa i tāna ʻāʻahi, ʻati ai noa atu ai te hoani. Maha matahiti ʻoia i te tautai, ʻua ʻite i te tauiraʻa rahi. ʻAita te feiā pahi tāiʻa nā tua nō Tahiti e faʻatura, e tomo roa mai rātou i roto nei. I Tuamotu, 10 maire te faʻatureraʻa, nō te toeʻa ra o te mau taʻamotu, 30 maire. Nō Laurent, 14 matahiti i te ravaʻairaʻa, e ʻere te mau pahi nō te fenua te tāiʻa nei i roto i tō tātou moana. Nō te ara ra. E tā rātou e fīrē, fīrē, haere roa e 100 meta e hōhonu, ʻaore 1 kirometa i te roa. Parau pauroa te iʻa, mau huru. E terā, haere roa ai. ʻAita e māʻitiraʻa. ʻAita e māʻitiraʻa. Matahiti 2018 tō te mauhaʻa i kianiraʻa i te faʻatereraʻa fenua, i te pāruru i tāna faufaʻa moana. 166 024 mētera tuea, piʻihia te tai nui a Hau. E ʻere rā ʻo te reira anaʻe. Terā aniraʻa a te tau, te hakaʻiki e te mau feiā ravaʻi, tāpeʻa noa ia teie ātearaʻa e 30 maire, e hia paʻi teie mau pahi taiʻa i te mea i ō mai roto, i ō mai roto nō te mea e tuhaʻa terā, manaʻohia nō te mea i vaiihohia nei, pāruru-atoʻa-hia, nehenehe e haere mai e mea, e taiʻa, ʻaita e fifi terā, mea, nō te hoa mau pahi mea Bonitie ānei, Poti Marara. Matahiti 2019, 85 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa ʻEnata, tei turu nei teie ʻōpuaraʻa te tai nui a Hau. E i te uiuiraʻa i te matahiti maʻiri, 94 i niʻa i te hānere o rātou, tei haʻapāpū ai tā rātou turu. 1400 rahiraʻa taʻata, tei uiuihia i te taiete Piu Bertarelli Ocean Legacy. E teie faʻaararaʻa nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva tē tiaʻihia ra. Hōʻē haʻapuʻeraʻa ata i teie pō mahana māʻa, tae roa atu ananahi tāpati i niʻa ia Tōtaiete mā, haere roa i Tuhaʻa Pae mā e i Tuamotu, e Maʻareva mā te auraʻa, e topa rahi te ua, pūai atoʻa te mataʻi, nā ʻae roa hia e 90 kirometera i te hora, ananahi e monirē tae atu ā mahana toru, e nā ʻae roa hia te pūai o te mataʻi i niʻa i te fāito 110 kirometera i te hora, nō reira tē anihia ra ia tātou e te huiraʻatira, ʻia vai ara noa ʻa faʻaroʻo tāmau i te parau ʻāpī, nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva, ʻa pāruru maitaʻi atoʻa ia ʻoutou te auraʻa, ʻeiaha e ʻimi i te rāveʻa ʻia fifi ʻoutou. Faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o te mono tāvana mātāmua o Rapa ʻo Teiki Haviani Watanabe, uiuihia i teie taharaʻa mahana nei e Davidson Bennett. Vai ara noa mātou, vai ara noa mātou, e hiʻohiʻo noa ra mātou, mai te peu e tupu mai teie pō, ʻaore rā ananahi, ʻaita, e tano hoʻi mātou e haere mau feiā rave ʻohipa nō te hiʻohiʻoraʻa mau vāhi ānei ʻua ʻino. E nō te faʻahope roa i tā tātou nei veʻa, i nā pō nei, ʻua reva atu te pupu tiki toa i te fenua Bahamas nō te hōʻē roaraʻa e 10 mahana. I reira e maha tuʻeraʻa faʻaineine nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao e tiaʻi mai ra ia rātou, taime atoʻa nō te faʻaineine maitaʻi i te mau taureʻareʻa tahito, e hiʻo atoʻa i te fāito o te mau taureʻareʻa ʻāpī. Tei mai ra te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Olivier Huc. Nō te mau faʻaineineraʻa hopeʻa a te pupu tiki toa ʻua manaʻohia e faʻaātea te auraʻa e reva roa i te fenua Bahamas, i reira rave rahi mau haʻutiraʻa e tiaʻi mai ra. I nā pō nei tō rātou revaraʻa atu, 11 feiā tuʻe pōpō, e toru taʻata ʻāpeʻe. Taime atoʻa teie nō te hiʻo i te fāito o te mau tino ʻāpī, tē fā ʻia tupu te hōʻēraʻa e te feiā tahito. ʻAita, tē haere ai mātou i te fenua Bahamas, nō te faʻaineine, faʻaineine faʻahou tā mātou pupu. Nō te, ʻaita e vera maha ʻaroraʻa i Bahamas nō te faʻaineine a mātou. E, mea pāpū nō tātou, nō te mea, e haere tātou nō te faʻaineine a mātou. Teie nei, ʻua faʻaineine maitaʻi, parce que tē haere ra te Coupe du Monde, tē haere mai ra te Coupe du Monde, teie nei ʻua faʻaineine maitaʻi a mātou, e terā ia te haereraʻa i te fenua Bahamas. ʻA taʻa noa atu i te mau faʻaineineraʻa i te fenua Bahamas, e hoʻi mai ā te mau tiki toa i te fenua nei te 24 nō Fepuare hau te tataʻuraʻa rahi e tupu i te ʻāvaʻe ʻĒperēra i te fenua ʻĀfirita. Terā ia hoa here mā, hope atoʻa teie veʻa nā tātou, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou nei manihini, ʻaita atu tāʻu e poroʻi ra ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.